Хәлыбзиақәа, ҩаԥхьа аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Ипрофессионалтә спорт мҩа иациҵоит аԥсуа боксиор Игор Адлеиба. Аиааира ҿыцқәа рымҩа дықәуп, иҽазыҟаҵарақәа бжьамыжьуа. Иааиуа амзазы иара иԥыларак изыԥшуп. Уи ауп хадаратәла иҽыззыҟаиҵо. Аслан Џьапуа дишцәажәеит аспортсмен. Аԥсуа боксиор Игор Адлеиба апрофессионалтә рингаҿы дыҟоуижьҭеи 100 ԥыларак ихы рылаирхәхьеит. Зегьы рҿы аиааира игеит. WBO аверсиа ала ақәыԥшцәа рыбжьара адунеи ачемпион ҳәа ахьӡ имоуп. Акикбокс азы адунеи ахраҿа даԥсахахьеит. Игор Адлеиба изныкымкәа Аԥсни Урыстәылеи дачемпионхахьеит. Урыстәыла аспорт азҟазаразы дкандидатуп. Иара аиндаҭларақәа рзы иазыҟаҵарақәа зегьы акарантин иалагаанӡа Москва акәын иахьымҩаԥысуаз. Уажәы иҽазыҟаиҵоит ҳаҳҭнықалақь аҿы. Аҵыхәтәантәи аиԥылараҿы иигаз аиааира ашьҭахь даҽа еиндаҭларак ҟалараны иҟан, аха уи адунеи иалаҵәаз ачымазаразы еиҭагоуп. После последнего боя и победного над Аркадием Арутюняном Игорь должен был провести ещё один бой очередной, но в связи с пандемией коронавируса не получилось, видите, ситуация. Но тем не менее, всё это время он тренировался, держался в форме, вот в зал ходит, подкачивается на природе, на воздухе, раскидывается, то есть находится в хорошей форме уже. Дальше, естественно, надо будет подыскивать спарринг-партнёров, чтобы выходить на пик. Но это тоже будет, всему своё время. Почаще сейчас уже начнём на лапах работать, раскидываться, и уже дальше спарринг-партнёры должны появиться. Сейчас, как сказал менеджер Игоря Артур Адлейба, у него предстоит, по всей вероятности, следующий бой в июле. И идут разговоры о том, чтобы его поединки в основной своей массе проводить на Красной Поляне, где раньше и было. Потому что немножечко неудобная география боёв. В Екатеринбурге в основном все последние проводились, а туда, мы знаем, тяжело, ну, как две пересадки, долететь тяжело людям, а многие с Абхазии хотели бы попасть на бой своего земляка. Ҳаспортсмен акарантин нҵәаанӡа ҳәа дымԥшыкәа, есыҽны иҽазыҟаиҵоит. Ибаҩрҵәыратә ҭагылазаашьа дацклаԥшуеит. Мышкы 2-3 сааҭ абаҩрҵәыратә уадаҿы ихигоит, иаԥхьаҟа изыԥшу аиԥыларақәа дарзыхиазарц азы. Акарантин ҟалаанӡа ақалақь Москва сҽазыҟасҵон, аиқәԥара сыман, аха акарантин аҟалаз ашьҭахь зегь ҳаҟәыҵит, аҩныҟа сааит, ԥыҭрак ашьҭахь, сыԥсы анысшьаз ашьҭахь салагеит сҽазыҟаҵара. Ара Аҟәа сҽазыҟасҵоит, сыҩуеит, иаҭаху зегьы-зегь ҟасҵоит, сыԥсы сшьаӡом уи аҟара. Уажәазы ԥхынгәы амза аиқәԥара сымоуп ҳәа сарҳәеит, убри азыҳәан акарантин нҵәаанӡа сыԥшуп. Ишанҵәалак сцоит Москва ақалақь, сҽазыҟасҵоит, макьана азыҳәан ара Аҟәа сҽазыҟасҵар акәхоит. Лассы-лассы Урыстәыла аипподромқәа рҿы аԥсуаа рыҽқәа аԥыжәара ргалон, аха иҟалаз ахҟьа чымазара инаҷыданы аҽырҩрақәа уарлашәарла имҩаԥыргоит. Ус егьа иҟазаргьы, аԥсуаа рыҽқәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылоит. Ааигәа Павловсктәи аипподром аҟны ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Аслан Камалиа иҽы Скайлорд. Голдбой или Кортни Барс? Голдбой выигрывает, Кортни на втором, Скайлорд на третьем. Абар, ԥшьышықәса ҵит Конифа аҳәаақәа ирҭагӡаны ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат ҳтәылаҟны имҩаԥысижьҭеи. Зегьы ибзианы иаҳгәалашәоит усҟан Аԥсны иҟаз агәалаҟазаара. Аԥхьагылара змаз ашьапылампыл акәын. Иара амҩаԥгарагьы ақәҿиарахеит. Убасгьы ҳмилаҭтә команда иаанарԥшыз ахәмаррагьы. Ари ахҭыс ҳҭоурых ианхалоит испорттә еихьӡара дуны. Аслан Џьопуа ҳаирхынҳәуеит ԥшьышықәса шьҭахьҟа. Ишәгәалаҳаршәоит, 2016 шықәса рзын Аԥсны раԥхьаӡа акәны ишымҩаԥысуаз Конифа аверсиа ала иазхаҵам ашьапылампылтә федерациақәа рыбжьара адунеи ачемпионат. Уа рхы аладырхәит еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи 12 команда. Уажәы иаҳгәалаҳаршәап ачемпионат иацыз агәырӷьареи агәалаҟазаареи. Ну, это вообще в первую очередь был большой-большой праздник в Абхазии, национальный праздник. Было 12 команд, были четыре подгруппы. Так как мы все знаем и знаете, что мы заняли первое место, стали чемпионами мира по версии КОНИФА, приехали представители КОНИФА и были представители ФИФА. Они все были в хорошем понимании удивлены, что у нас в Абхазии всё готово. Ну и команда была сбалансирована, было очень много местных футболистов и легионеров, те люди, которые сегодня играют в Российской Федерации в лигах от первой до выше. Так как мы были хозяевами, ну, нам было немножечко легче. Я мог бы сказать так, что тогда команда была более сбалансирована в том, что были и старички, была и молодёжь. Сегодня большую ставку тренера национальной сборной делают на молодёжь. На следующем чемпионате, я думаю, они себя также и проявят, потому что сегодня по версии КОНИФА, по рейтингу мы находимся на приличном месте. Это мы находимся в пятёрке. Мы чемпионы мира, призёры Европы. Это хороший результат. Адунеи зегьтәи ашьапылампылтә чемпионат ҳтәылаҟны амҩаԥгара ҭоурыхтә хҭысны иҟалеит. Уи ахы инаркны аҵыхәанӡа ҳҳәынҭқарра амчқәа рыла еиҿкаан. Хыԥхьаӡара рацәала ахәаԥшцәа еизызгаз, х-сааҭк инареиҳаны ицоз ачемпионат аартра ацеремониа қәҿиарала имҩаԥысит. Ақалақь стадион «Динамо» аҿы иаарԥшын аԥсуаа ҳҭоурых, ҳмифологиа, ҳхыԥша, иахьатәи ҳаԥсҭазаара. Абри ачемпионат абра иҟаз аԥсуаа ҳзыҳәан, Аԥсынтәыла азыҳәан даара ҳахьӡ, Аԥсны ахьӡ ҭызго усуп, избанзар, абра акомандақәа аан ус ҳәынҭқарраны иаҳзымдырқәозгьы, убри ҳҳәынҭқаррагьы шмаҷугьы бзиан имҩаԥнагеит ҳәа сгәы иаанагоит, аԥылара бзиан ицеит, имҩаԥысит. Ҳаззымдыруазгьы сгәы иаанагоит, аҳәынҭқаррақәа ҳардырит, афутболистцәа рхы бзиан имҩаԥыргеит, афинал аҿы инеит, афинал аҿы аиааира ргеит, уи даара Аԥсны азыҳәан ҳахьӡ Аԥсны ҭызго усуп. Абри лассы-лассы иаҳгәалашәоит. Ари ҳа ҳзыҳәан ныҳәа дуӡӡаны имҩаԥысит, даара ажәлар ргәы шьҭнахт. Абра астадион аҿы убыс аҿар еиднакылт. Убра ҳтәан ҳаныс, ҳарҭгьы убра футболкак бжьаҳмыжьт. Еизаны, иааира, иааира, иааира ҳәа абри изԥшын. Ари даара хҭыс дуӡӡаны иҟан ҳаԥсны азыҳәан, ҳаԥсадгьыл азыҳәан. Ҳшьапылампыласыҩцәа шьаҿа-шьаҿала хәмаррацыԥхьаӡа аиааира иазааигәахон. Актәи аиԥылараҟны дара ириааит Чагасаа ркоманда 9:0 ҳәа. Араҟа иазгәаҭатәуп, Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтәи ҳмилаҭ команда адгылара арҭарц азы астадион иазымкуа еизон. Урҭ рыбжьара иҟан адаул иасуаз, зыҽшәны иаауаз, ажәакала, ҳкоманда аиааира аҟынӡа ргәы зырӷәӷәоз ажәлар. Зынӡа ашьапылампыл иазааигәамыз ауаагьы ацәқәырԥа иаманы ицон. Для Абхазии, во-первых, это было очень грандиозное событие. Открытие, естественно, люди так подготовились хорошо, администрация города и вообще вся страна была готова к принятию такого уровня, такого масштаба турнира. И всё было просто на высшем уровне. Самое главное, чем запомнился этот чемпионат, это были эмоции, конечно. Эмоции футболистов, в первую очередь, конечно. Ну и всю эту ауру создавали болельщики, вся страна, все, кто любил, ну, в принципе, никто неравнодушным не остался к этому виду спорта именно в тот момент. Такое количество болельщиков и то, как они болели, эмоционально, естественно, это очень подбадривало. И, наверное, этот момент с концовкой, который был у нас в серии пенальти, мы просто были обязаны, живя в такой стране, где у нас столько святынь, только победить. И я думаю, природа нам не дала проиграть. И, естественно, болельщики, люди. Аамҭа кьаҿ иалагӡаны урҭ ирылшеит рҳәоу еиқәыршәаны, еилибакааны, аӡәыкны ахәмарра. Тренерский штаб проделал колоссальную работу, вызвали очень много футболистов. В основном, конечно, игроками сборной были наши футболисты из нашего внутреннего чемпионата, но и несколько игроков были приглашены с России, наши абхазские футболисты. Анри Хагуш был капитаном команды, выступающий за тульский «Арсенал». Дима Ахба был, он тогда за «Химки» играл. Сборы проходили, конечно, очень такие тяжёлые, интенсивные сборы, и около месяца мы проходили сборы. На самом деле, когда только мы вышли на поле, первый матч, и когда увидели заполненные трибуны там, вот, и, конечно, был небольшой мандраж, потому что мы не знали соперника, мы впервые слышали вообще о такой сборной, и первые 15 минут, ну, не шла игра вообще, не такой футбол был, на который мы как бы рассчитывали. Но когда увидели, да, что соперник не совсем сильный, конечно, был, И тогда началось у нас. Начали забивать голы, много забили, да. И, конечно, это придало нам силы после этого матча. Ну, вообще, на протяжении всего чемпионата мы ни одного мяча не пропустила наша сборная. Ну, и очень много голов забили. Мы первый мяч пропустили в финале, и тогда было ясно, что очень сложный нам будет, ну, матч предстоит. Но в конце матча, как вы сами знаете, сравняли счет мы. Такой эмоциональный момент был, взрыв эмоциональный. Колоссальную поддержку наш народ вообще оказал нашей сборной. И нельзя сказать, что это победа только футболистов, только сборной Абхазии. Это победа вообще всего народа. И я думаю, все согласятся со мной, если я скажу, что это победа вообще всего народа была. Без трибун, без болельщиков мы бы не выиграли. Мраҭашәаратәи Германтәылеи ҳкоманда реицлабра ҳаццакра ацын, ишәарҭаз аҭагылазаашьақәа ҳмаҷмызт. Ҳшьапылампыл асыҩцәа рзы ари аиԥылара ҳмариамхеит, аха уеизгьы ҳкоманда иалшеит 1:0 ҳәа аԥыжәара агара. Убри алагьы ҳмилаҭтә команда ҳагәыԥ иҭыҵны ҳаиааиразы ҳамҩа иацнаҵеит. Афинал бжаҳа аҟынӡа инаӡеит. Уаҟа ҳирықәшәеит Лапландиатәи ҳакоманда. Иазгәаҭатәуп КОНИФА аҳәаақәа ирҭагӡаны 2016 шықәсазы Аԥсны имҩаԥысуаз адунеи ачемпионат ФИФА ахаҭарнак дшахәаԥшуаз. Афиналбжатә еиԥылара ҩаӡара ҳаракыла имҩаԥысит. Аҩ-командагьы иаадырԥшит ашьапылампылтә ҟазара, аха аԥсуаа иаадырԥшыз аиааиразы агәаҳәареи аҳәоуеиқәшәареи ирыбзоураны аиааира ргеит. Зегьы ззыԥшыз афиналтә еиԥылараҿы еиқәшәеит Аԥсни Пенџьаби ркомандақәа. Иазгәаҭатәуп аиԥылара ҳахы инаркны аҵыхәанӡа ҳаиааира згоз еилкаара шуадаҩыз. Ахәмарра иазыԥҵәаз аамҭа 1:1 ҳәа ихыркәшан. Убри азы 11 метр аҟынтәи ампыл асра ала 6:5 ҳәа Аԥснытәи еизго амилаҭтә команда аиааира ргоит. Ашьапылампыл асразы адунеи иачемпионцәахоит. Уажәы иаҳгәалаҳаршәап атрибунақәа рҟынтәи усҟан ахәаԥшцәа ргәалаҟазаара зеиԥшраз. Ари ҭоурыхуп, ари жәларбжьаратәи иааироуп, ари уасхыроуп ԥхьаҟатәи ҳшьапылампылтә еихьӡарақәа рзы. Убри наҷыданы иааӡалатәуп ашьапылампыл асыҩцәа хәыҷқәа, анаҩс даргьы ҭоурых дук аԥырҵарц азы. Насгьы ҳшьапылампыл иамоу аҭоурых ду аизырҳарагьы зԥеиԥшроуп дара. Убри амҩа иқәуп ашьапылампылтә клуб Аҟәатәи Динамо. Ахәыҷтәы командақәа Аԥсны ачемпионат еиԥш жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿгьы қәҿиарала иқәгылоит. Урҭ Аԥсны ашьапылампыл аԥхьаҟатәи аԥеиԥш рнапы иануп. Макьана рымҩа хароуп, аха мҩа бзиак иануп. Аҟәатәи Динамо аӡбахә ззымдыруа дыҟаӡам. Анкьа уи иалаз ашьапылампыл асыҩцәа адәаҿы иаадырԥшуаз аҟазара ҳарак иацназгоз маҷҩын. Иахьа уажәраанӡа аклуб ҳтәылаҿы қәҿиарала еизҳауа иреиуоуп, еиҳарак ахәыҷтәы шьапылампыл атәы ҳҳәозар. Еиуеиԥшым ақәратә категориақәа рыла еихшаны ф-гәыԥк аԥҵоуп. Уажәы зыӡбахә ҳамоу аихьӡара бзиа змоу 2008-2009 шықәсқәа ирыҵаркуа акомандоуп. Иара хәышықәса ҵуеит иаԥҵоижьҭеи, уи напхгара азиуеит Мираб Кәакәасқьыр. Абри аамҭа иалагӡаны Динамо иацназго акоманда ыҟам ҳтәылаҿы. Иара атурнирқәа жәпакы ириааихьеит. 1 сентября будет 5 лет, как создалась эта команда. Команда дана, чтобы собрать детей 2008-2009 года. И вот 1 сентября первую тренировку, так, кто пришёл, мы познакомились, и так создалась эта команда. Вот в сентябре начали тренировку, а в октябре мы самый первый выезд был на турнир в Кудепсту. Да, в октябре месяце мы поехали туда. 2 месяца не потренировав, мы уже поехали на турнир. Пять выездов было в 18-м году. Пять выездов. Это три выезда Имеретинка Кап, два выезда, даже шесть было. Два выезда это Хабс Кап и имитированный чемпионат мира. По списку у нас 28 человек. Не считая этих, этого, как его, Цулая, Сагария, Кенджия, они как бы не тренируются с нами, но на выезде они выезжают. Только Лёвка Ажиба приезжает и тренируется у нас. Динамо ашьапылампылтә клуб ахәмарыҩцәа бзиаӡақәа змоу Асовет Еидгыла аҟны зыҩаӡара ҳаракыз ҳәа аҭоурых иазынхеит. Уи ҳазааҭгылозар, Динамо акрызхыҵуа клубуп, иара анаԥҵазгьы 1927 шықәсазоуп. Ҳаамҭазтәи аҭоурых аҟны 1994 шықәсазы раԥхьаӡа акәны Динамо Аԥсны иачемпионцәахеит. Иара уи ашьҭахьгьы еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аклуб аҟазаара иаҟәыҵит. Иахьа уи атрадициақәа ирыцырҵоит, еиҵарааӡоит ичемпионцәахараны иҟоу аҿар. В 2009 году я со своим товарищем, Бесланом Намба у нас появилась идея реанимировать футбольный клуб «Динамо». Вот мы его в 2009 году, у нас дата регистрации 27 октября, с этого момента мы этот клуб восстановили и начали готовиться к тому, чтобы вывести эту команду на хороший, высокий уровень. Чемпионат у нас проходит по всем возрастам. Чемпионат Абхазии. Мы играем во всех возрастах. Есть проблемы в юношеском футболе. Получается, что не с кем будет играть уже, и они попадают в такую ситуацию, где им нужно либо куда-то переезжать, значит, либо заканчивать футболом. К сожалению, пока мы это осуществить не в состоянии. Детский футбол из-за коронавируса мы перенесли, но сейчас мы ведём переговоры с Федерацией футбола. Они обещали нам, что в ближайшее время мы чемпионаты всех возрастов восстановим и начнём обратно играть. А для детей это самое важное. Им нужна игра. То есть тренировочный процесс один, он не даёт такого эффекта. Им нужны необходимые игры. Без игр ничего не получается. Ахәыҷтәы шьапылампылтә команда «Динамо» аихьӡара атәы ҳҳәозар, хынтәны Аԥсны иачемпионцәахахьеит. Гиви Смыр игәалашәара иазку жәларбжьаратәи атурнир аҿы актәи аҭыԥ ргоит. Даур Ахвледиани ихьӡала имҩаԥырго аиԥылараҿы «Динамоуаа» зегьы ириааиуеит. Аҟәа ахақәиҭтәра иазкны еиҿкааз атурнир аҿы қәҿиарала иқәгылоит. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуа аиԥыларақәа зегьы рҿы «Динамо» ахәмарыҩцәа аԥхьахә ҭыԥқәа роуп ирымоу. Я считаю, что эта команда очень, именно вот, пока у всех у них, у каждого почти из них есть хорошая перспектива заиграть большой футбол. Но нам-то хочется, чтобы наша команда играла где-то в большом футболе, а не чтобы наши дети уезжали. Футбольная жизнь, она короткая жизнь. Каких-то 28, в 30 лет ты заканчиваешь игру. Вот за это время ты должен заработать своё имя, чтобы потом тебе легче было в жизни, чтобы имя работало на тебя уже. Вот так вот. Ну, это вообще футбольная такая жизнь. Она очень короткая и быстротечная. Её надо полностью выжать, всё, что можно. Это как фартанёт тоже, фарт должен быть. В данное время у нас шесть детских коллективов. То есть фактически у нас своя футбольная школа «Динамо». Мы в будущем, могу поделиться своими планами, хотим создать самостоятельную детскую академию «Динамо». Ну, для этого, конечно, необходимы средства. Пока мы не владеем такими возможностями, но надеюсь, что это время придёт. И мы создадим свою школу детского футбола. Аҩнуҵаҟатәи аицлабрақәа инарҷыданы «Динамо» ахәмарыҩцәа аҳәаанырцә 32 еиԥылара инареиҳаны имҩаԥыргахьеит. Урҭ рахьтә акоманда ахаҭарнакцәа еиҳа иалыркаауа Шәача имҩаԥысыз Урыстәыла зегьтәи ақәыԥш шьапылампылтә турнир Хопс Кап ауп. Уи иалахәын Урыстәыла арегионқәа рҟынтә 10 командак. Аҳәаанырцәтәи акомандақәа рахьтә хаҭала ааԥхьара аман Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб «Динамо». Ари аиԥылараҿы ахәаԥшыҩцәа иалыркааз ашьапылампыласҩы ҳәа дыԥхьаӡан Лев Ажьиба. Чемпионат мира, ну, проходил в Адлере, мы играли с сборными, мы доставали жребия и остались там несколько команд из сборных, мы выбрали Уругвай. Мы первые тогда заняли в чемпионате мира, была самая сильная команда, мы с ними встретились в финале. Это был Черноморец, они играли за Германию. Наш первый чемпионат мира. Это мой самый запоминающийся турнир. Ну, потому что тогда был самый эпичный финал, счёт 0:0, последняя минута тайма, второго тайма, и наш опорник забивает решающий гол. Им все игроки со скамейки и все основные, все прыгнули на этого игрока с счастьем. Это забил Тигран Манукян. Лев Ажьиба ҩ-клубк рыхьӡала дықәгылоит: Гәдоуҭа Риҵа, Аҟәа Динамо. Раԥхьа Риҵа акоманда даналала фышықәса ихыҵуан, игәыԥ аҿы иара зегьы дриӡбан. Усҟан раԥхьаӡа акәны аиҳабыратә гәыԥ даланы Урыстәыла аицлабраҿы дықәгылеит, актәи аҭыԥ ааннакылеит акоманда. Уаҟагьы зегь раасҭа иқәыԥшу ахәмарҩы ҳәа далыркааит Лев. Иқәра иаҵанакуа Динамо акомандахь ааԥхьара аниоу инаркны уи ахьӡала дықәгылоит. Я вообще должен был поехать в Барселону, из-за карантина я не поехал на просмотр. Для меня он много пахает, он лучший игрок, мне кажется, всего мира. Мне нравится его стиль игры. 2010 шықәсазы ашьапылампылтә клуб «Динамо» анышьақәдыргыла Мераб Кәакәасқьыр зыҟаҵаҩыс аусура далагоит. Ари ахԥатәи командоуп иара изы. Аҿар ирыҵаркуа рахьтә иара иааӡамҭацәа иахьа Урыстәыла рҟазара еиздырҳауеит, аха аҵыхәтәантәи агәыԥ даҽа хәышықәса аус рыдулара игәы иҭоуп. Я занимаю позицию левого защитника. Защитник должен выцарапывать мячи у нападающих, должен ложиться под мяч, чтобы не забили в наши ворота. И должен поддерживать команду, подсказывать нападающим, вратарям и так далее. Была важная серия пенальти за выход в полуфинал. Я бил решающий пенальти. Мне, если честно, было страшно немножко, но я, ну, пришёл в себя и забил гол. Это был Хопс Кап, весенний, кажется, турнир. За всё время, которое я играю в футбол, я забил 30 мячей. Ашьапылампыласыҩцәа хәыҷқәа рааӡараҿы иҷыдоу азнеишьа аҭахуп. Ишыхәыҷқәоу ухамышҭроуп, аха зны-зынла аџьбарарагьы аарԥшлатәуп, иҳәоит азыҟаҵаҩ. Уи аан дара бзиа ирбо ахкы аҟны изҿыԥшуа дыҟазар ахәҭоуп. Уи рыҩаӡара аизырҳаразы иастимул бзиоуп. Самое, что мне нравится и по душе, это вот ихняя самоотдача, что есть вот у них, вот это вот у них происходит. Надеюсь, что они в дальнейшем также будут это приумножать и продолжать. Вот это желание выиграть, вот этот спортивный азарт, вот это у них есть. Дай бог, чтобы это у них пригодилось и в дальнейшем. Строгий, ругаю, редко хвалю. Вообще, по своей юности, как бы, когда я ещё играл, ни разу нас тренер добрым словом, как бы, не хвалил, не жаловал. В футбол играет команда. И вот для всех всё одинаково. Наказание одинаково, улыбка одинаково, всё одинаково. Для меня разницы нет. То есть я больше строгий, чем добрый, вот так скажу. Ну, тренер строгий, да, есть. Он хочет, чтобы мы играли лучше всех. Он хочет, чтобы мы играли в пас, чтобы мы хорошо били и всё такое. И он старается нас так много не хвалить, чтобы мы не зазнавались. Вот его самое главное качество. Немножко страха есть. То, что, например, если ошибишься, неточный удар нанесёшь по воротам. Есть, да, немножко такое. Аҟәатәи «Динамо» ахәмарыҩцәа зегьы ари акомандахь раара ахатә ҭоурыхқәа рымоуп. Акоманда алахәылацәа ҭаацәарак реиԥш еизыҟоуп, даҽакала ашьапылампылтә дәаҿы аилибакаареи аиааира агареи залыршахом. Отношения у нас хорошие, мы всё время прикалываемся между собой, играемся, шутим и так далее, подбадриваем друг друга, если у кого-то что-то не получается. Самый первый матч, который я увидел, это был, кажется, Копа Америка. Тогда играла Аргентина-Ямайка. Тогда Аргентина победила Ямайку 5:0. Самый запоминающийся гол — это Лионеля Месси со штрафного, который он положил в девятку. И потом у меня загорелось желание стать таким же футболистом, как и он. Иазгәаҭатәуп аҭаацәа рганахьала адгылара ӷәӷәа шыҟоу. Иҟалалоит аиԥҟьарақәа, аха гәкажьрак ҟамҵакәа зегьы еидгыланы акоманда ахьӡ ҭыргоит. Ҳкомандаҿы ҳҳәоу еиқәшәаны ҳаҟоуп аҭаацәа. Иаҳҳәо акоуп, ҳхәыҷқәа акрылҵындаз ҳәа ҳаҟоуп ҳазегьы. Аџьабаа рацәоуп, иашоуп, избанзар аформа ахәатәуп, ампыл ахәатәуп, ахәыҷқәа иахьазыҟаиҵо аԥара ушәарбои, зегьы аҭаацәа роуп иҟазҵо. Урыстәыла ҳцама, аицлабрақәа рҿы, уи зегьы аҭаацәа роуп иҟазҵо. Аха иҟоуп аамҭақәагьы инҳалымшогьы ыҟоуп, аха усҟан аԥара ҳашьҭалоит, ана аӡәы ҳиҳәоит, ара аӡәы ҳиҳәоит, ара иҟоуп, иҳацхраақәа зныкымкәа, ҩынтәымкәангьы иҳацхраахьеит. 5 лет тому назад, когда у нас возникли такие сложности с финансированием, мною было принято решение, чтобы не распускать детскую академию, нашу футбольную, да, назовём её так, детскую школу. Нужно был, единственный выход был, это перевод детей на платное обучение. Другого способа у нас не было. То есть в противном случае мы тогда должны были со всеми попрощаться и разойтись. Я провёл собрание в каждой команде и предложил это родителям. И сказал: «Дорогие родители, у нас выбор один, только вот такой». Все согласились, ни одного человека не было отказавшегося, все сказали: «Да, для того, чтобы поддержать и сохранить эти команды, мы готовы идти на этот шаг». После этого мы перевели на платное обучение наших детей, и за счёт платного обучения мы содержим стадион, тренеров, выезды. В данное время они у нас платят по-разному, от 1500 до 2000 рублей в месяц. Вот такая вот система. Но я ещё раз говорю, мы сейчас надеемся, что новое руководство страны войдёт в ситуацию, поймёт ситуацию и будут по-другому относиться к этому. И в этом случае мы, конечно, все эти платежи будем отменять и переходить на бесплатное обучение. Горжусь тем, что такой известный в Абхазии футбольный клуб, как «Динамо», я сумел его сохранить и восстановить. Это такое внутреннее моё чувство. Я надеюсь, что у нас ещё получится достичь более высоких целей и былую славу абхазскому футболу будем нести впереди в руках. Ахәыҷтәы команда «Динамо» иахьа аҽазыҟаҵарақәа ирыцырҵоит ҳаԥхьаҟа Аԥсны ачемпионат Шәача имҩаԥысран иҟоу атурнирқәа рсезон ҿыц алахәхаразы уажәнатә рҽаздырхиоит. Мы только в январе успели один этап пройти, Имеретинка Кап, он второй раз проводится в этом году. Первый этап мы успели в январе поехать. В марте должен был второй турнир быть, но в связи с болезнью этой, как бы, всё отменено. Этот Имеретинка Кап, он проходит четыре этапа. И по стечению вот этих четырёх этапов определяется победитель. Но в прошлом году мы досрочно взяли с третьего уже тура, нас никто не догонял, и они приехали сюда и нам вручили здесь, как победителя Имеретинка Кап. Тренируемся мы на стадионе Учхоз, это уже нами полюбившийся стадион. Там себя чувствуем комфортно, там нам хорошо. Тренируемся каждый день, в определённое время, там, вечером мы собираемся и тренируемся каждый день. Но 2 месяца не тренировались, и вот буквально вот неделю как начали тренироваться. Я не знаю к чему, но надо готовиться к чему-то. Я думаю, что всё это сейчас пройдёт, и возобновится и чемпионат Абхазии наш детский, и взрослый, и также поездки возобновятся, так что готовиться уже надо. Аҟәатәи ахәыҷтәы шьапылампылтә команда «Динамо» аԥеиԥш бзиа змоу акы акәны иалыркаауеит аклуб анапхгаҩцәа. Иахьа Аԥсны ашьапылампыл аҿы аиԥҟьара дуқәа ыҟоуп, аха ҳаԥхьаҟа ас еиԥш аихьӡара бзиа змоу акоманда, хымԥада, адгылара ӷәӷәа аҭахуп. Ну, я хотел бы сыграть, конечно же, в Европе, чтобы, ну, у меня всё получалось, чтобы я играл. Вот моя самая любимая, желанная мечта — сыграть в команде Ливерпуля. Это моя самая любимая команда. Я всего себя хочу отдать футболу. Футбол — это моя жизнь. Ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьап ашьапылампыласҩцәа ахәыҷқәа. Ҳара ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеит. Аҵх лыԥха шәауааит, абзиараз.